hti yang ai Madu a kabu gara shiga gaw, Marku laika daw kaba 12 kaji 38 kaw na 44 hta na rai nga ai. Shi sharin shaga nga yang, laika ka sara ni hpe sadi nga mu, shanhte gaw palawng galu hpun nna, kahkrang hkawm na sharawng ma ai hte, gat hkan e masha ni e hkap shachyen ai hpe hkam la lu na ra sharawng ma ai. Nawku jawng ni hta reng grau ai tingnyang ni hta dung lu na hte, daw sha poi shingra hkan e mung reng grau ai shara hta madun na lam ra sharawng ma ai. Shanhte gaw gaida jan ni a dum nta ni hpe hpya lu hpya sha ai hte, galu galang akyu hpyi jahpai ma ai. Shanhte gaw laja nna re ai jeyang hkrum na ma ai. Shi gaw alu hta ai sara taw tap e dung nna, shawa masha ni alu sumpu de gara hku alu sa bang ai hpe yu maram nga ai. Sut su ai masha law law wa alu law law sa bang ma ai. Matsan mayan re ai gaida jan langai mi mung sa nna, manu grit htum ai magri tingsan lahkawng bang dat wu ai. Shi a sape ni hpe shaga la nna, ngai nanhte hpe teng teng tsun nngai, ndai matsan mayan re ai gaida jan gaw, ndai alu hkap ai shara hta alu bang ai ni yawng hta grau law hkra bang jaw nu ai. Kaning rai nme law, shanhte yawng gaw tinang n taw n tsang lu ai hta na jan ai hte hpe bang jaw ma ai. Dai num jan chyawm gaw, shi n lu n lawm re ai hta na, lu malu yawng bang jaw nu ai. Shi a asak bau na arai yawng hpe bang jaw kau nu ai, ngu wu ai. Mabyin langai mi hpe tsun dan mayu ai. Kalang mi hta sumsing lamu chyinghka de shang wa na aten hta, akajawng sha si mat ai sut su wa a lam hpe tsun dan ai mabyin re. Yesu gaw shi a man e dan pru nna, nang ndai kaw nga na matu n hkap la ai ngu tsun ai. Dai sut su ai wa gaw Yesu hpe, hpa majaw ta, nye Madu e? Nawku Hpung hpe gumhpraw law law ayan jaw nngai. Ngai a prat hta nawku htingnu law law hpe gaw gap ya lai wa sai. Matsan mayan ni hpe ngai jaw nngai. Madu gaw shi hpe, rai sa, dai lam ni yawng hpe nang galaw ai rai tim, nang hpe garan kachyan ya ai wa ngu nna shakawn shagrau hkrum na matu galaw ai re, ngu wu ai. Nawku Hpung hpe jaw ya ai hta shing n rai, yawng hpe jaw ya ai hta kaja dik htum ai ladat gaw, myit masin kaw na jaw ai hte, kadai mung n chye ai sha jaw ai lam rai nga ai. Anhte a law htum ai kaw na n jaw ai hte, kaga masha ni anhte hpe shakawn shagrau na matu n jaw ai lam rai nga ai. Kabu gara shiga hta sut su ai ni hte atsam rawng ai ni gaw, alu sumbru hta gumhpraw law law jaw ai ni gaw, ntsa lam hku yu yang, karum shingtau chye ai zawn rai nga ai. Rai tim, shanhte gaw shanhte a law htum ai jan ai kaw na jaw ai shing n rai, shanhte a matu akyu n rawng sai sutgan ni rai nga ai. Dai hte nhtan shai ai hku, ndai kaw matsan ai hte n-gun atsam n rawng ai gaida jan langai mi gaw, 40 sha manu dan ai gumhpraw kaji lahkawng jaw ai. Ndai gaida jan gaw matsan ai rai tim, teng sha gam jaw gam ya chye ai gaida jan rai nga ai. Shi a myit masin kaw na jaw ya nna, Yesu a shakawn shagrau ai lam hpe lu la ai. Gaida jan gaw atsam n rawng ai sha, mungkan ga a shakawn shagrau ai lam hpe hpa mung n ra sharawng ai sha, yawng hpe jaw kau sai. Nawku Hpung hpe jaw ai shaloi mung, yawng hpe jaw ai shaloi mung, myit kraw lawang kaw nna jaw ga, anhte a gam jaw gam ya ai lam hpe shawa de n shabra ga, jaw ya ai hta shakawn shagrau ai lam hpe n tam ga, anhte jaw ai gaw lam amyu myu hku nna anhte hpang de bai nhtang wa ai majaw, jaw ya ai manu hpe mung n sawn la ga, anhte teng sha gam jaw gam ya ai nga yang, jaw ya na lam ni htum mat na n re. Kaja wa nga yang, anhte teng sha law law jaw magang, Karai Kasang kaw na shaman chyeju grau hkam la lu magang rai nga ai. Anhte hkum anhte malap kau ai hte, kaga masha ni a akyu ara hte ra kadawn ai lam ni hpe, anhte hkum anhte malap kau ai hte, kaga masha ni a akyu ara hte ra kadawn ai lam ni hpe karum ya magang, Yesu anhte hpe grau nna shaman ya magang rai nga ai. Dai majaw, tinang hta lu ai ja sutgan arung arai, ahkying aten n-gun atsam ni hpe, ra kadawn nga ai ni hpe e karum shingtau na matu galoi mung n lahpawt ga.